Hus, hus. Pas, nggak apa-apa. Oke bos, nggak apa-apa bos. Oh, shit, wush. Kecil bos, oke nggak apa-apa. Ya. Wush. Nilainya seru sih bos. Oke bos, eranya ganas. Sore-sore guys. Ya, yuh, wush. Chill bos, guys, nggak apa-apa. Chill. Ya, uh, ya, apa yang terjadi? Ya, oh, yo, oke guys, kecil tapi jalan terus guys, ganas guys. Oke, kita lanjutkan lagi guys. Yo. Ya, apa yang terjadi? Kita lihat lagi.
copot lagi. Yang terjadi? Yuk, kita pindah tempat ini. Apa yang terjadi? Kemana tadi? Yuk. Pas. Yuk. Udah di olor-olor ya saudara-saudara. Tapi pindah tempat. Ya, ya. Sip. Ya, kecil-kecil bos, tapi nggak apa-apa, lancar bos. Terus-terusan nih guys. Oke guys. Sama fishing trip bersama Bungkus Gombal. Oke. Oke guys. Ya. Lagi. Yuk. Nyusuri jalan ini kita. Ada pembatas. Ya. Ada. Oke, nggak apa-apa, kita lihat aja sambil jalan guys. Bersama Bungkus Gombal dalam fishing trip Watadita. Oke guys, lanjut lagi. Pancing sini lagi kita. Coba. Ya. Oke. Kita lihat apa yang terjadi. Yang makan apa yang terjadi. Bersama Bungkus Gombal dalam fishing trip Watadita. Masih mancing di kolam ini bos guys. Oke guys, apa yang terjadi guys? Kita nyusuri kolam-kolam yang ada di sekolah ini guys. Ya, oke guys. Iya, dapat guys. Ternyata nilainya masih banyak guys. Oke guys. Iya. Oke. Oke. Sampai jumpa lagi guys.